Amerika'da yaşanmış, kapı kameralarına yansımış bazı olaylar Part 2. 3. Kucağında bebeği olan bu kadın telefonla konuşuyor. Fakat arkasından gelen tehlikenin farkında değil. Neyse ki yan komşusu imdadına yetişiyor. But she is nervous and afraid. 2. Bu kadın başta takip edildiğinin farkında değil ama bir süre sonra fark ediyor ve son anda kapıyı kilitliyor. The video is terrifying. It was just a matter of seconds. He was literally like just in time. It happened about 2 weeks ago when the 1. Amerika'da yaşanmış bu olayda başrolde bir palyaço var ve bu palyaçonun kim olduğu ve neden böyle bir şey yaptığı hala bilinmiyor. Casually walks around the property, looking inside the house and testing all the doors.